Madanm raporter, nou kapab demann delegasyon pour antre, nou pe kontinyen avek menm delegasyon. Bonn apre midi tou dimoun, bann Manm, zofisye e Minis, Mr Herath, Mr Carl Rose e Mr Bertrand Louze ki pe kontinyen avek kestyon. Nou'n ariv lo kestyon 123 dan non Onorab Michel Roucou e mon'n donn otorizasyon Onorab Roucou pour li azout en mo dan sa kestyon, zis pour fer kler, i pou zis azout Mont Fleuri en dezyenm fwa dan son kestyon. Onorab Roucou, ou kestyon. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi a tous. Mr Speaker, parey ou'n dir, dan mon kestyon i annan en lamannman ki mon'n fer. Mon kestyon i al koumsa. Vi ki i annan travay pour amelyor mouvman trafik dan distrik Mont Fleuri, eski Minis i kapab dir avek Lasanble ki son Minister pe fer pour asire ki bann lekol Leta osi prive dan distrik Mont Fleuri i swiv bann lalwa trafik pour siport travay ki son Minister pe fer? Mersi. Mersi Onorab. Minis, ou repons. Mersi Mr Speaker. Minister Transpor in tou dernyerman entrodwir en nouvo ronpwen dan distrik Mont Fleuri kot Weeling pour ede avek sirkilasyon trafik. Nou'n osi konmans konstriksyon en nouvo lane ki sorti kot sa ronpwen e fini kot lekol Mont Fleuri. Savedir sa nouvo lane pou fer ki paran ki pe al ver lekol Mont Fleuri primer ek segonder i kapab servi sa morso semen e drop zot zanfan direkteman dan lale lekol. Sa i ava ede pour retir sa kantite transpor lo main road e amelyor sirkilasyon trafik. Pou annan osi en dezyenm by-lane ouswa lane ki deza pe ganny konstri ki pou ariv ziska balizaz later lanbasad Libya, ki pou osi ede redwir konzesyon e kot lekol International School. Pour asire ki sekirite pour bann etidyan osi e ki manm piblik dan distrik Mont Fleuri i an sekirite, Minister i osi pe fer en travay pour amelyor pasaz pyeton, pavement, sorti kot lekol Mont Fleuri pour al anver Lopital Sesel. Bann progranm lo lalwa trafik lo semen pou kontinyen ganny entansifye, parey zot in kapab vwar lo televizyon e antann lo radyo. Pour asire ki sa bann lenformasyon pe ganny met a latansyon lekol e tou manm piblik. Nou osi pour plizyer lannen an diskisyon direkteman, spesifikman avek lekol International, kot semen Bois de Rose in deza annan en drop-off ki'n ganny konstri pour bann paran kapab drop zot zanfan ki pe al kot lekol International School, e nou demann tou paran pour servi sa drop-off silvouple, sirtou bann ki reste dan sid. I enportan pour note ki Gouvernman in deza annan plizyer diskisyon avek sa lekol, International School, pour kapab etabli en stratezi apropriye. Minister Transpor ansanm avek Departman Lapolis in osi reste angaze pour kontinyen sa travay ki'n deza konmanse. A se moman, Departman Lapolis in met bann demarkasyon, bann cone, ki pou restrikte bann transpor ki sorti dan semen, dan direksyon sid, blok trafik lo main road. Gouvernman in osi met en propozisyon avek lekol kot zot kapab met an plas en central drop-off location kot sa bann paran i kapab drop zot zanfan e lekol i met an plas en servis bis ki kapab transport zot zanfan kot lekol e apre retourn avek zot ler lekol i terminen. Sa i enn bann sizesyon ki nou'n, i annan plizyer lannen pe ganny diskite avek lekol International School. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Minis. Onorab Roucou, ou annan siplemanter? Mersi Minis pour larepons. Annefe, mon le dir mersi Lazans SLTA pour sa louvraz ki zot pe fer, sa travay pour debous sa semen. E osi bann zofisye lapolis, zot menm zot ki tou le bomaten zot vini pour ede avek mouvman trafik. Minis, annefe, sa travay ki zot pe fer pour agrandi semen Mont Fleuri, pour ganny sa lot lane, sa bout ki ou antre kot lekol Mont Fleuri li menm li, dan sa lale, an vi ki sirtou ler i annan lanterman oubyen i annan petet kek aktivite kot legliz, toultan bann transpor i park la lo sa bout akoz parking i limite laba. Eski zot osi annan plan pour zot agrandi en pti bout sa larantre ki pou mont kot lekol menm, pour fer sir ki annan ase sa, ou kapab dir sa louvertir la? E osi kot lekol prive, International School, si ou kapab dir avek nou koumsa, an vi ki nou war pour dir pa toultan ki annan zofisye lapolis la pour ede avek mouvman trafik, e ki bann paran ki ler zot vini pour zot drop zot zanfan la, si anndan i vreman plen, sekirite i tant pour blok sa larantre li. E bann paran ki dan sa laliny trafik, zot tant pour reste la ziska ler zot ganny en pozisyon pour kapab ede. Eski i annan sa largiman avek, sa laranzman avek lapolis, li menm li pour fer sir pour dir tanzantan zot annan en zofisye la pour ede? Mersi. Mersi. Minis, repons silvouple. Eski CEO Parinda i kapab reponn? Byen, CEO, ou annan laparol. Mersi, Mr Speaker. Bonn apremidi tou dimoun. Pour premye kestyon, wi, sa larantre kot lekol i ete, i pe ganny agrandi. E lo site, si zot gete, zot pou war i annan en amelyorasyon avek ki mannyer i ti ete. So, definitivman, bann lezot transpor osi pou ganny sa fasilite pour manevre en pe pli byen dan sa larantre. Lo kote International School, wi, nou osi nou'n obzerv sa difikilte letan anndan dan compound lekol i plen. Bann paran ki pe sey antre anndan i bezwen esper lo semen. E sa i blok tou bann lezot transpor ki par deryer. Alor sa i enn nou rezon, main rezon, si oule, ki nou pe fer sa semen, sa nouvo lane ki sorti kot roundabout ki pe al dan direksyon sa lekol. Nou osi annan serten diskisyon ki ongoing, bann negosyasyon avek lanbasad Libyan pour nou kapab extend si dan en lot faz, avek konsantman gouvernman byensir, pour nou kapab extend li ankor en pti pe, ki pou donn en pe plis lespas ankor pour trafik ki pe al kot lekol menm standby. E letan sa i arive, i pou ed tou bann lezot transpor ki lo semen, ki pa pe al kot lekol prezan, i kapab kontinyen dan zot lane eksklizif. Mersi. Mersi, CEO. Mersi pour sa repons. Prosen kestyon, nimero 124, Onorab Desheila Bastienne. Mersi, Mr Speaker. En bonn apremidi ankor enn fwa, Mr Speaker, e bonn apremidi Minis e tou lezot dimoun alekout. Minis, prenon kont devlopman ki pe arive dan Ile Perseverance e ki bokou gro transpor avek trailer pe anmenn bann container dan distrik. Eski Minis i kapab dir Lasanble si son Minister, an kolaborasyon avek Minister Later e Lozman, i annan okenn plan pour devlop sa semen ki konmans vizavi Lakour Mazistra, Ile du Port, e al fini dan zone IEA dan Perseverance 1? Mersi. Mersi, Onorab. Minis, repons. Mersi, Mr Speaker. Pour sa size semen ki sorti Ile du Port pour al kot zone IEA Ile Perseverance, se Minister Later ek Lozman ki responsab pour fer sa travay. Toudmenm, nou le fer resorti ki diskisyon in deza pe ganny fer pour konplet sa proze, akoz nou osi nou konsernen avek sa gran ek bann gro transpor ki pe sirkile dan housing estate Lil Perseverance, sirtou lo en pwen sekirite, osi lo disturbance tapaz ki pe arive. Plan in deza ganny fer soumet avek Lotorite Planning. Nou osi pran sa lokazyon pour enform sa Lasanble ki travay pour amelyor sa semen devan lakour Lekol Independence ek Trotters pe al demare tre byento. E sa semen ki ou pe koz lo la pour konekte avek en ronpwen ki osi ki pou ganny konstri. Sa pou definitivman fasilit sirkilasyon trafik, pa zis lo Lil Duport, me osi dan zone IEA lo Lil Perseverance. Mersi, Mr Speaker. Thank you. Onorab Bastienne, ou annan siplemanter? Minis, ki ti pe fer nou konmsi stress lo sa deblokman sa semen la? Parey ou'n dir, se Minister Later ki responsab, me selman vi ki dan meeting piblik, bokou zabitan zot menm ti pe demann plis zebra crossing ek speed bump, akoz transpor ki fer bokou vites ki antre dan vilaz. E mon pe mazinen si nou kapab ganny sa sipor ki ava annan sa antretyen ant ou Minister avek Minister Later, pour nou kapab fer en deblokman sa semen o pli vit posib. Mersi. Mersi. Mersi, Mr Speaker. Sa proze, premyerman, i ankor dan lanmen SIA, e SLTA pa ankor formelman antre dan sa sirkilasyon entern pour Lil Perseverance. Selman nou konpran ki i annan obligasyon still lo lapar SLTA, e parey ou'n sizere, nou ava koz avek SIA lo bann sekirite lo semen. Sirkilasyon, parey nou'n dir, byento nou pou lans sa proze pour agrandi sa semen. E mon anvi remersi SFA avek SIA e avek PUC ki'n les en serten larzan ki ti pour SFA fer son proze pour nou kapab fer sa travay, sa nouvo semen ki pe al ganny fer kot lakour, kot Trotters e kot Independence School. E sa pou ed sa sirkilasyon enormeman. Mersi. Mersi. Mon a pran en siplemanter, Onorab Pillay. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, mon pe swiv sa kestyon. Pour mwan, mon ti a kontan ganny en konpran lefe ki zabitan ti demann sa dan en meeting piblik. E mon pa konnen si ou ti dan meeting piblik, me commitment ki ti gannyen vizavi speed bump avek plis zebra crossing, sirtou bann raised zebra crossing, sete ki sa SLTA ki pou travay lo la pour determinen. Me si sa semen i kontinyen ganny servi par sa bann gro transpor, sa bann zebra crossing, sirtou speed bump, pou vin en hindrance pour sa bann kalite transpor, ki mannyer zot roule e lenpak ki zot pou annan. So, mon pa ganny konpran ki mannyer ou planifikasyon pe vini. Eski zot pou go ahead avek met plis mezir sekirite dan semen Vilaz Perseverance pour lemoman, oubyen zot pou hold off konpletman until ki zot kapab finaliz sa proze? Dezyenmman, an relasyon ek sa proze, vi ki ou pe dir nou poudir sa i anba responsabilite Minister Later, me vi ki i annan en commitment ki ou Minister basically fer atraver Prezidan avek zabitan Perseverance, eski pa i demande ki ou konman Minis pour Transpor, ou regard posibilite pour vwar ki mannyer SLTA i kapab deblok sa semen ki pou anmenn sa koneksyon direk avek sa zone endistriyel? Zis an pasan, mon ti pe klarifye, i annan en lot semen ki pou al fer ant Ile du Port, ant Lasanble Nasyonal, ki ariv ziska anba kot sa nouvo ronpwen ki pe fer, kote i pou pase sa nouvo semen? Pou pas anndan isi, oubyen lo kote drwat, oubyen lo kote gos, pour mon kapab ganny konpran? Mersi. Mersi. Minis. Eski CEO, Mr Speaker, i kapab reponn? CEO, ou annan laparol. Mersi, Mr Speaker. Zis pour eksplik en pti pe sa proze ki annefe pe ganny enplimante par de faz. Premye faz ki ant sa de ron pwen, sa enn obor DA's office Larivyer Anglez avek sa enn anndan lo Ile du Port, in deza fini ganny konmanse, e si zot in pas la, zot pou'n bezwen war i annan travay ki'n deza konmanse. Sa i enkli pour widen sa bout, pour donn ankor de lane pour ale avek tournen. E letan nou vin lo roundabout, sa ron pwen Ile du Port, parey zot konnen i annan tou trafik dan bomaten i servi sa, nou kapab apel li en semen coral fill si oule, dan kote, pour sorti dan nor pour ariv ziska kot sa ron pwen Ile du Port. E this is where kot nou, nou pou fer sa nouvo de lane, e sa semen ki egziste la, i pou reste konman de lane pour mont dan nor, avek sa de nouvo ki nou pou fer, i pou desann dan sid, i pou ariv ziska kot sa ron pwen. So, annefe, i pou annan de nouvo lane dan sak direksyon ki pou ganny azoute. Sa ron pwen nouvo, i pou vin la kot, zis dan larantre National Assembly li menm avek kot Supreme Court i ete. Lo kote sa lot kestyon, bann zebra crossing avek bann raised crossing, annefe, ki annan serten komitman ki ti ganny fer, e menm annan bann site visit ki nou'n deza fini fer avek DA, ansanm avek SIA, avek SLTA, i annan serten diskisyon ki ongoing. So, e osi Departman Transpor i involve ladan. E letan laprouvasyon i ganny donnen, SLTA byensir ki pou take up sa travay pour fer sa bann raised crossing. E annefe, i pa pou bann raised crossing ki pou difisil pour bann gro transpor pase, i pou ase, i pa tro o, i pou shallow, e zot pou kapab pase. Me letan sa network semen ki SIA pe travay lo la, anndan Ile du Port i ganny konstri, byensir sa bann gro transpor pa pou bezwen pas dan vilaz Perseverance li menm. So sa danze ki egziste la, i pou ganny tire. Mersi, Mr Speaker. Mersi, CEO. Byen, nou a kontinyen avek prosen kestyon, 125, Onorab Churchill Gill. Mersi, Mr Speaker. Bonn apre midi Minis ek ou delegasyon. Kestyon i lir koumsa; Eski Minis i kapab enform nou Lasanble pour benefis bann motoris lo Praslin, ki zistans travay in arive lo Vehicle Testing Station ki'n ganny bokou retar, menm si in ganny bidzete? Mersi. Mersi Onorab. Minis. Mersi, Mr Speaker. Pour sa proze, son stati i konm swivan. Plan in fini ganny aprouve par Lotorite Plan Sesel. Plan in fini ganny tender e nou pe esper laprouvasyon sorti kot Tender Board pour nou konmans sa proze. Larzan in fini ganny met dan Bidze pour konstriksyon sa stasyon, in fini dan Bidze. Lekipman in fini order e pou ariv dan pei Septanm sa lannen 2023, e in fini ganny shipped, savedir lo high seas. Lekipman pour Mahé in fini arive pour en lot proze. Proze i sipoze pran 10 mwan alor pour konplete. Savedir konman National Tender Board i aprouv lekel ki the best bidder, apre mobilizasyon, nou pe esper sa proze fini dan 10 mwan. Mersi, Mr Speaker. Mersi Minis. Siplemanter Onorab Gill. Mersi, Mr Speaker. Parey nou konnen, i pou premye stasyon pour Praslin e napa staffing, vi ki en nouvo stasyon. Eski demars osi pou ganny fer ki dimoun ava ganny train, mannyer ler stasyon i fini, then i kapab ganny commission deswit konman i fini? Mersi. Mersi Onorab. Mr Speaker, dan nou Bidze pour sa lannen 2023, nou'n bidzete pour staff. Savedir in fini ganny pran an konsiderasyon. Mon anvi congratulate nou staff dan Vehicle Testing Station Mahé, akoz dan dernyen 9 mwan, nou vwar ki en travay enorm in ganny fer, i nepli annan backlog, tou keksoz i ganny fer par apwentman. lekipman in fini antre kot stasyon VTS Mahé, e keksoz pe mars byen. Fodre espere ki pour Praslin, en bon servis i ganny donnen pour bann zabitan Praslin. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. Mon annan trwa Manm ki'n lev lanmen. Mon pou pran sa trwa kestyon e nou a termin la. Onorab Porice, ou kestyon. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi a tous. Anfen defen Minis, sa proze a ganny realize apre plizyer konsiltasyon ki'n ganny fer ant ou Minister ek bann MNAs lo Praslin, konsernan sanzman later pour sa proze. Minis, pour benefis zabitan Praslin, konbyen letan sa proze Vehicle Testing Station i egziste lo lalis proze Praslin? Mersi. Mr Speaker. Minis, wi. Mersi Mr Speaker. Sa proze ti lo papye i annan plis ki 6 an. Ler Gouvernman in sanze, ti annan sa demars pour sanz sa later pour ranplas li avek en lot. Sa in met sa delay pour nou, nouvo Gouvernman, ki in pran ankor 8 mwan pour nou ganny aprouvasyon e sanz plan, akoz premye plan ti pour sa lot bout later avan, e la prezan i pour sa enn ki'n ganny donnen, akoz ti annan en sanzman. Savedir pour nou ti 1 an dele, selman oparavan ti 6 an. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. Onorab Pillay, ou kestyon. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, ler mon pe regard dokiman Bidze, mon vwar ti annan en alokasyon bidzeter pour sa proze. Mon pa pou nonm sa alokasyon bidzeter, vi ki nou'n ganny dir poudir tender pe pase. Me selman ki mon ti a kontan ganny en konfirmasyon ek Minis ek Lasanble pour nou fer follow up. Ou'n dir nou poudir sa proze, son konsepsyon, sa in fini al devan tender board. Kan eski proze in al kot tender board egzakteman? Mersi. Mersi. Mr Speaker, sa dat pa avek nou la. E an ekri, Mr Loze i ava anvoy kot ou demen, ouswa dan sa semenn. Selman plan in fini ganny aprouve, prezan nou pe esper tender board pour nou ganny the best bidder, the award. Mersi. Thank you. Onorab Woodcock, kestyon. OK. Mersi Mr Speaker. Speaker, Mr Speaker, award in fini ganny fer. Silvouple. Award in fini ganny fer, Mr Carl Rose, nou enzenyer sivil, i dir ki award in fini ganny fer, en kontrakter in fini ganny swazir. Alor konman i mobilize, nou esper dan 10 mwan, Pralinwa i a ganny son stasyon VTS. Mersi. Mersi Minis. Ou'n reponn ou kestyon la, Onorab? Non, non. Mon pa ankor demann kestyon mwan. Onorab, poz ou kestyon. OK, Minis, mon apresye ki en lot vizyon 20 an Albert René pe materyalize, Grand Anse Praslin, I mean, Praslin. Mon kestyon is, ti annan en alokasyon bidzeter dan Bidze ki, of course, vi ki pe al lo tender, mon pa pou al lo la. Me mon kestyon, normalman sa proze ti pou en pti pe pli gro, me mon'n aprann poudir zot pou fer li vin en pti pe pli, downscale li en pe. So petet zot kapab donn en pe detay lo ki lanpler sa proze pou ete, from the original plan. Akoz mon konnen zot pou downsize li en pe. So si zot kapab donn en pti pe detay lo la. Mersi. Mersi. Minis. Mr Speaker, eski enzenyer Land Transport, Mr Carl Rose, i kapab reponn? Mersi. Mr Rose, ou annan laparol. Bonn apremidi tou dimoun. Mersi Mr Speaker. Wi, proze parey Minis in dir, avan ti pou dan lot bout later, ti bokou pli gro ki sa. Vi ki ti annan konstrent bidzeter, ki nou ti bezwen reduce sa proze. E sa proze ki aktyelman, ki ki'n ganny konsevwar, ki nou pe al fer la, i pou annan de lane, pou annan de lane ki sipoze ladan, be selman pour le moman nou pou fer zis en lane ki pou ganny met an operasyonnel. E nou pou osi annan en staff house pour bann zofisye ler sorti lo Mahé kapab abit ladan, ki gouvernman i depans zot landrwa pour met zot. E pou annan bann fasilite pour bann staff lo sa proze. Mersi. Mersi. Mersi Mr Rose. Kestyon 125, Onorab Gill ankor. Mersi Mr Speaker. Sa proze i fitting pour Baie Ste Anne akoz mwan ki ti anmenn dan sizyenm Lasanble ti demande. Minis, kestyon i lir koumsa; eski Minis i kapab enform sa Lasanble pour benefis zabitan Baie Ste Anne Praslin, kan ki sa proze elarzisman e resirfas semen Anse La Blague pou konmanse? Mersi. Mersi Onorab. Minis. Mersi Mr Speaker. Plan pour elarzi semen Anse La Blague in preske fini konplete e SLTA pe esper wayleave pour kapab finaliz li. Anviron 1 kilomet semen i ekspekte ganny elarzi. Sa i konmansman kot Ile de Palme Bungalow ziska dan plato kot letablisman Anse La Blague Villa. An atandan wayleave, SLTA i annan lentansyon fer reparasyon lo serten striktir lo sa semen dapre nesesite. Sa pou swiv par en nouvo kous koltar. Sa travay i dan progranm lenplimantasyon pour sa lannen. Mr Speaker, i annan bokou lannen ki sa problenm wayleave i egziste. Nou ankor pe negosye avek Mr Gill Christopher. In sanz. E pour plizyer lannen i annan sa lenpas kot laranzman pa'n kapab ganny agree lo la. Parey nou pe demande pour tou bann proze semen Mahe, Praslin, si nou pa ganny wayleave, i difisil pour anmenn devlopman lo nou prop zil. Alor mon demann ankor enn fwa ki nou bann sitwayen, bann propriyeter bann semen, bann later obor semen, zot donn zot konsantman e zot regard zot kontribisyon parey en keksoz ki zot, zot pe rann ouswa zot pe donn Sesel. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. Siplemanter Onorab Gill. Mersi Mr Speaker. Minis, ou'n donn en pe detay bann travay ki pou fer, me selman mon ti le en leklersisman. I annan en bout kot tanzantan i annan aksidan, ler sorti kote Anse La Blague pour monte, akoz semen i etrwat la, beton. Eski dan sa bout la i annan serten travay pou ganny fer? Apre, moving forward, vi ki i annan problenm wayleave, negosyasyon, moving forward, ki mannyer ou Minister pe mazinen pour adres sa problenm, pour nou kapab fini ek sa legzersis sa semen? Mersi. Mersi Onorab. Minis, repons. Mersi Mr Speaker. Eski CEO Parvinder Heerah i kapab reponn? CEO, ou annan laparol. Mersi Mr Speaker. Wi Onorab, i annan plizyer landrwa, seksyon lo sa semen ki etrwat e osi i en pe danzere pour transpor. Plizyer aksidan in deza arive. E nou, nou'n idantifye mazorite sa bann landrwa. E sirtou sa bann landrwa ki pli etrwat, i annan landrwa ki ase anpant, ki glise, eksetera. So tousala i dan nou proze pour agrandi serten landrwa e osi pour amelyor bann bends kot i posib. Mersi. Mr Speaker, an sa ki konsern kot wayleave pa ganny donnen menm, e i dan en priyorite Gouvernman, e i zwenn public needs, public purpose anba Lalwa Land Acquisition, Gouvernman pou seryezman konsider si i pou pas, si i pou servi bann Lalwa kot i neseser. Pli tar ler nou diskit West Coast Road Project avek South Coast Road Project, nou a tourn lo la. Mersi Mr Speaker. Mersi. Kestyon Onorab Pillay. Mersi Mr Speaker. Mon kontan tande ki nou pe rekonnet ki fer keksoz i pa zis vin koumsa menm parey nou ti krwar ler nou ti dan lopozisyon. Mr Speaker, mwan mon le vin lo finansman pour sa proze. Sa proze ti sipoze annan en local financing component ki 8 milyon roupi. Apre ti sipoze annan en 3.6 milyon roupi, e zot ti pe apel sa Coastal Management Project Anse La Blague. I form parti en proze pli larz. Ki mon ti a kontan konnen, lefe ki ou pe donn nou serten lasirans ozordi vizavi komansman proze si wayleave i pase, konbyen larzan ou annan available dan ki reste la pour fer sa proze? Akoz ki mannyer Bidze pe spread out, i pa dir nou si sa larzan i available 2025, oubyen i pou available avan 2025. Sa ki mon pe prezimen baze lo ler mon pe regard zot breakdown bann proze ki zot annan SLTA, probableman zot pou annan 1 milyon roupi about la pour lemoman pour fer sa proze. Koriz mwan si mon mal Minis. Apre an pasan Mr Speaker, si pa ti vizyon Albert René, kantite nou pa ti pou la anndan dan Lasanble. Annou mazin byen. Mersi. Minis, Minis ou repons. Mersi Mr Speaker. Eski CEO i kapab reponn kestyon? Mersi. CEO, ou annan larepons, ou annan laparol. Mersi Mr Speaker. Lo size Bidze, Onorab i korek, nou annan nou anviron 1 milyon pour en premye faz pour konmans sa proze. Definitivman i en proze ki pou bezwen kontinyen dan bann lannen ki pe vini. As long as, parey nou Minis in eksplike, nou bann negosyasyon i successful e i pa en proze definitivman ki nou pou kapab konplet li sa lannen, me selman sa ki nou anvi fer se konmanse. E i annan serten lezot travay, parey mon'n dir, ki nou pou konmans fer pour amelyor en pe bann sitiasyon, sirtou lo sa semen i bord avek en lanmar. Prezan nou anvi aranz sa bann bor e osi met en kours koltar. Me sa bann amelyorasyon dan bann kontour, eksetera, i pou definitivman pran ankor en pe letan e osi sa negosyasyon i enportan pour nou konklir. Mersi. Mersi. Mon pran dernyen kestyon, Onorab Porice. Mersi Mr Speaker. Minis, pour benefisye zabitan Anse La Blague, konbyen letan ki diskisyon pe ganny fer avek propriyeter prive pour ganny wayleave pour kapab elarzi semen Anse La Blague? E konbyen letan sa proze elarzi semen i lo lalis proze Praslin? Mersi. Mersi Onorab. Minis. Mr Speaker, sa proze in ganny swiv en kantite par nou CEO SLTA, kekfwa i ava reponn sa kestyon. Mersi. CEO. Mersi Mr Speaker. I annan anviron 5 an ki mon mazinen ki nou pe sey enplimant sa proze. E osi nou annan pa zis en owner, dapre lenformasyon ki nou'n gannyen, i annan de owner. So, negosyasyon i ase konpleks. So, i pa'n fasil. Me selman hopefully avek lezot sipor ki nou kapab gannyen, hopefully nou kapab at least konmans sa proze dan bann mwan ki pe vini. Mersi. Mersi. Prosen kestyon, nimero 127, Onorab Audrey Vidot. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi bann delegasyon ki avek Minis ozordi. Mon kestyon i konm swivan. Swivan en logmantasyon dan lakantite piblik ek lorganizasyon ki pe fer bann aktivite spor tel koman taye, marse, osi bisiklet lo semen piblik, eski Minis i kapab enform sa Lasanble ki plan SLTA pour enkorpor demarkasyon en morso dan bann lagrandisman semen pour fasilit manm piblik e kan ki zot annan lentansyon fer li? Mersi. Mersi Onorab. Minis. Mersi Mr Speaker. Gouvernman avek SLTA i toultan ankouraz manm piblik e osi lezot lorganizasyon ki aktivman angaze dan bann aktivite sportif, bann aktivite fizik parey taye, marse e mont bisiklet pour kontinyen. Gouvernman osi i konpran lenportans pour fer ase lespas apropriye pour sa bann tel aktivite, espesyalman pandan bann proze pour amelyor semen. Me par kont, i osi enportan pour note pour kree ase lespas toudilon semen pour deservi tel aktivite, i en travay ki vreman challenging pour Minister Transpor. Lenfrastriktir semen i ganny design pour fer provizyon pour diferan kalite transpor e pyeton. E pour nou kapab ganny lespas ki sifizaman pour sa bann tel aktivite, i limite. Pour plizyer rezon tel ki later ki'n fini ganny preokipe, lenfrastriktir pour utilities, kontrent bidzeter e osi mankman wayleave avek bann propriyeter prive. I osi enportan pour note ki pa tou semen ki apropriye pour sa bann tel aktivite, espesyalman lo konsern sekirite pour pyeton ek bann siklis, sirtou dan bann zanviron kot i annan bann high speed roads, par egzanp Highway Providence. SLTA pou kontinyen travay pour evalye sak proze semen e regard loportinite pour enkorpor sifizaman lespas pour bann tel aktivite. Mr Speaker, mon bezwen dir osi dan bann meeting piblik ki nou pe fer, e nou'n fini fer dan trwa distrik, enkli Anse Royale, Takamaka avek Anse Boileau Sanmdi ki fek pase, menm kestyon i ganny demande toultan. E larepons i ki si ou pa ganny ase teren, e si ou pa ganny permisyon, ou bezwen enn, fer ki veikil i kapab sirkile, semen pour veikil, de, pyeton, apre i vin bann lot, par egzanp ase pour bann siklis, ou ase pour bann lot aktivite. Selman nou konsantre premye pour veikil ek pyeton. Kot nou kapab elarzi, parey Beau Vallon, ou ava war kot Beau Vallon nou pe elarzi, nou'n pran sa loportinite pour nou kree en lot demarkasyon pour pavement, pour bann dimoun marse. E partou kot nou kapab, parey Mont Fleuri, kot nou kree en third lane, sa i ede donn en pe lespas. Selman spesifikman pour enkorpor parey ou war Lerop, kot i annan en bicycle lane ki akote en vehicular road, isi Sesel akoz mankman later i vreman difisil. So mon ava sey le mye ki nou kapab, i form parti sa ki nou, nou rode, e kot nou kapab fer li, nou ava seye. Selman i vin veikil premye, pyeton, apre i vin siklis. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. Wi, Onorab Pillay, ou kestyon siplemanter. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis pour larepons. Minis, si SLTA i vwar poudir i annan serten lokasyon parey ou'n dir, zot annan sa bann difikilte pour zot met sa bann demarkasyon, eskize. Akoz ki zot pa pe ranforsi lo ledikasyon, annan plis bann progranm ki zot kapab edik manm piblik ki fason oubyen ki bann risk ki egziste aktyel, akoz nou war i annan serten landrwa kot bann aktivite i ganny fer, i vreman danzere. E si napa sa ledikasyon, zot pa pou at least omwen edik zot lekor, met zot pare pour dir ki risk ki zot pe met zot lekor ladan. Sa i enn. E dezyenmman, pour redwir osi, pour asir sekirite e redwir fristrasyon ant drayver e osi bann pyeton, ranforsi ankor lo zot bann progranm, espesyalman kot i annan bann nouvo lane pe ganny fer, oubyen kot bann landrwa kot i annan three lane, kot zot met trwa zebra, met bann gran zebra crossing. Me sa osi pour edik nou bann zanfan lekol ki pe servi pour zot, menm si i annan warden, me i annan letan ki letan warden pa la, apre ler lekol, ler zot pe traverse, i ankor en danze. E dernyen, dan laliny pour ranforsi lo sekirite, ti annan sa diskisyon depi avan, kot nou ti tande pour dir SLTA ti an negosyasyon pour vwar ki mannyer zot kapab war resours pour konstri bann overpass bridge serten landrwa. E Roche Caiman i en konsern, akoz pa bokou la. Nou pou annan en aktivite Sanmdi pour Cable and Wireless, ki mon konnen i pou annan en kantite partisipasyon dimoun, me pour zot traverse i still en risk. So, kwa ki zot pe fer, please? Mersi Onorab. Minis. Mr Speaker, eski Mr Loze i kapab konmanse, apre mon a fer en komanter. Mersi. Tre byen. Mr Loze, ou annan laparol. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi tou bann Manm. Mersi Onorab. Lo kote ledikasyon, wi, nou annan en progranm an plas. Me i zis en matter of ranforsi li. E tanzantan, an Oktob, letan nou annan the Road Safety Week, toultan nou pe pran an kont sa bann sizesyon e rekomandasyon, e nou ava fer li sorti. E apre nou ava devlop en lot progranm zisteman pour sansibiliz plis manm piblik e lo sa bann aktivite ki zot pe fer. So sa i en keksoz ki nou ava met li dan nou progranm ki nou fer lo kote Road Safety Week e apre konman kontinyasyon pour swivi lo sa bann aktivite. Mersi Mr Speaker. Mersi. Minis, ou kontinyen? Wi. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, en kantite ki nou pa kapab fer, i akoz bidze i limite. Par egzanp, si ou gete dan bidze sa lannen, i annan zis 1 milyon. E nou, nou ti pe mazin trwa overpass. E en overpass, nou estimen, i apepre 5 milyon, enn. E dan bidze nou ganny zis 1 milyon, savedir 1 lo 15. Alor nou pou mazinen pour nou fer studies, prepar nou bann plan byen, apre hope for the best, ki kantmenm dan bidze 2024, kekfwa nou ava ganny larzan pour enn, selman zot ler zot ganny bidze, si zot war napa 5 milyon, savedir napa enn. OK? Savedir sa 1 milyon i ava ganny servi pour fer bann plan, bann letid, what is the best, kote nou pou fer, koumsa nou ava servi sa 1 milyon ki nou'n gannyen. Alor son kontrent, nou bezwen mazinen osi ki Sesel fek sorti dan COVID. E i annan en kantite fason, en kantite, napa bokou ki ou kapab fer ler i en an apre COVID. Kekfwa a lavenir, gouvernman i ava annan plis bidze e Minister Finans i ava war lekel ki bann priyorite avek plis larzan, e alor nou ava kapab ganny sa bann konstriksyon ki ou'n demande. Mersi. Mersi. Onorab Pillay, ou kestyon? Mersi Mr Speaker. Mon kestyon i straightforward. Prenon kont ki, par egzanp, dan sirkonstans sa bout semen ant Perseverance avek Anse Etoile, ou deza annan later available. E ou deza annan en kantite dimoun ki servi sa semen pour fer legzersis. Akoz ou pa konmans la, ou pa bezwen al fer gran travay, me avoid ki, par egzanp, ler Ile Aurore i konmans devlope, sa devlopman Ile Aurore i extend pour vin lo boundary semen. Me rather ou annan ou en koridor ant devlopman avek semen ki ava permet bann dimoun ki ozordi pe fer sa bann aktivite, en kantite zot al ziska bazar Anse Etoile, apre zot vire, zot retournen, e zot mars dan Perseverance osi, konmsi pour zot kapab kontinyen. Start somewhere kot ou konnen ou annan later. Mon pa kapab demann ou al met enn Northolme, Glacis, akoz mon konnen touris i servi, danzere, me ou napa later pour mete. So, me la ou annan, so why don't you start la e protez sa later boner avan ki devlopman i konmanse lo Ile Aurore. Mersi Mr Speaker. Mersi, Onorab. Mersi Mr Speaker. Dan sa proze ki nou pe al fer la, sa ki Mr Herath in explain, sa de nouvo lane, pou annan en bicycle lane. Kot ou pe dir i en bon lide, sak fwa mon pase, mon war ki menm i annan en pavement ki konmanse, apre i fini dan vid. E alor toultan mon pe mazin sa ler mon pase, akoz nou pa kapab rod en fason, si i annan de pavement, i aparet i annan, i annan enn ki ale, apre i fini dan vid, akoz nou pa fer en keksoz pour fer sa bicycle lane? Nou ava port plis latansyon lo la. Mersi. Mersi. Dernyen kestyon, Onorab Michel Roucou. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon kestyon en pti pe dan laliny parey Onorab Lotto in koze, in dir. Minis, annefe nou war pour dir i annan sa redevlopman dan ant Mont Fleuri ek Bois de Rose. Sa bout semen osi tou lo kote Bois de Rose osi tou i ganny frekante par bokou dimoun. E osi tou i annan bann bout later ler ou pe war, ki ou kapab organiz sa landrwa kot bann dimoun i kapab deservi li byen, pour zot kapab fer legzersis. Apre i annan en keksoz ki mon'n remarke tou dernyerman, zot pa pe fer lo nivo sekirite, i annan railing. Nou pa pe war railing avek bann semen lo pavement. I annan sa bout Mont Fleuri osi tou, kot pe fer sa lagrandisman napa railing, e menm Bois de Rose osi si ou kapab met bann railing, petet sa i a ede pour bann dimoun ki pe fer legzersis, parey si ou pou sorti Bois de Rose, ki zot pou mont sa bout pour al Providence an pasan Roche Caiman, sa i a petet i a ede pour bann dimoun ki pe fer legzersis pour al en pti pe pli lwen. Mersi. Mersi, Onorab. Mersi, Onorab. Mon war en kantite ou porte kot ou pe fer legzersis, ou en dedicated athlete. Congratulations. Mr Speaker, parey ler nou ti pe fer nou 3 kilomet lo highway, nou ti pran sa loportinite pour nou fer en pti semen tarmac sorti kot roundabout, kot Eden Island, pour ariv ziska kot Airtel. E sa se egzakteman pour ankouraz bann pyeton pour zot fer zot legzersis e servi sa ki akote highway, en pe dan pye sed, nou'n fer en nespes pat, nou'n met tarmac pour ede. Leres mon a demann CEO pour antre pour reponn. Mersi. Tre byen, CEO, ou a kontinyen. Mersi, Mr Speaker. Annefe, sa i en bon legzanp, mon krwar, ki Minis in donnen letan nou ti widen sa semen from Roche Caiman ziska Providence. Nou ti met en lot lane, pa pour transpor, pour pyeton e osi pour bisiklet servi. E osi dan nou proze ki nou pe al fer la, Ile du Port, i pou annan en lane akote semen transpor li menm, e i pou en shared space ki pyeton avek bisiklet i kapab servi, i pou en pe pli larz ki en trotwar normal, e i pou annan ase lespas pour pyeton avek bisiklet servi at the same time. E dan plizyer pei, si zot gete, i pa neseserman, i annan wi, ki bicycle lane avek pedestrian footpath in separe, me selman i annan osi en kantite landrwa kot pedestrians avek bisiklet i share sa menm space. E avek nou sitiasyon kot lespas i vreman limite, mon krwar sa i en lide ki nou osi nou bezwen pourswiv. Mersi. Mersi. Wi, klarifikasyon, Onorab Roucou. Non, Mr Speaker, petet zot in oubliy sa pti bout lo kote railing li menm li. Railing. CEO. Mersi, Mr Speaker. Sorry, mon'n oubliy sa bout. Mazorite landrwa kot nou pe fer parey bann ronpwen nouvo, i annan bann railing ki ganny mete pour gid pyeton li menm, pour fer sir ki zot pa koup dan bann landrwa ki unsafe. E osi nou bezwen gete lo kote railing, Mahé, letan nou pran, i annan en kantite landrwa ki demann met railing li menm, oubyen crash barrier. E pa neseserman lo bann semen drwat, me selman si nou pran par egzanp semen Sans Souci, Les Cannelles, La Misère, i annan en kantite ankor bann lezot landrwa ki pli priyorite pour nou met bann crash barriers ki sa bann semen ki nou pe improve pour lemoman. Me selman nou pou kontinyen get zot pour gete si i annan nesesite. Me selman i annan bann serten landrwa kot nou pou mete bann pedestrian railing pour gid bann pyeton. Mersi. Mersi. Kestyon 128, Onorab François Adelaide. Mersi, Mr Speaker. Bonn apremidi tou dimoun. Minis, mon kestyon pour ou i al koumsa. Eski Minis responsab pour transpor lo later i kapab eksplik Lasanble bann demars ki son minister pe fer pour asir lespas public parking dan rezyon Anse La Mouche, ler sa proze West Coast Development pou fini ganny enplimante? Thank you. Mersi, Onorab. Minis. Mersi, Mr Speaker. Onorab, dan proze West Coast Anse La Mouche, napa plan spesifik pour en parking piblik. Par kont, nou pe kit plizyer lespas pour donn piblik ek veikil akse avek lans. Me dan sa proze lotel Anse La Mouche pou annan de lespas pour public parking, pour parking piblik. Enn i dan direksyon Anse Boileau e lot i dan direksyon Anse La Mouche. Pour lemoman, nou krwar ki sa de parking piblik pou sifizaman pour sa lokasyon. Mersi. Siplemanter, Onorab Adelaide. Yes, Mr Speaker. Mersi Minis pour larepons. Minis, petet, anyway, mon konpran pour dir zot bann profesyonnel, zot annan bann enzenyer, me selman mon osi, avek tou respe, mon anvi deklare ki dan Baie Lazare osi, konmsi sirtou bann dimoun Anse La Mouche, nou ti annan enn de propozisyon. Wi, nou konnen lespas i en pe sere, me selman kot ou pe dir nou ou pou met sa parking, petet ler nou a tourn lo teren, nou ava gete, e nou ava en pe pli konpran. Me selman ti annan bann opsyon, par egzanp, dan plas ki nou'n fer de kote pavement, mon konnen pou dir sa proze i dat en pe lontan, me petet i annan propozisyon ki nou ti kapab fer en kote e petet lower sa bann slab ki nou met en pe tro o, ki dimoun ti kapab park en kote e ti pou fer ki pou annan plis lespas pou parking. Akoz definitivman i annan bokou biznes la, Minis, e bann biznesmenn, enn de zot konplent. Apre nou annan en gran lans ki bokou bann picnickers i pe servi. So sa osi mon ti a kontan ki nou get ladan. E petet ankor en fwa mon demande pou nou retourn ankor en kou lo teren, Mr Speaker, akoz nou annan enn de bann opsyon ki nou kapab donnen pou amelyor sa sitiasyon. Minis, petet si ou kapab donn nou en pti mo lo la. Mersi. Mersi. Minis, ou ti a kontan fer en komanter lo la? Mr Speaker, enn bann pli gran kontrent dan bann proze semen se later. E pou nou fer en public parking i difisil. Par egzanp, ler nou ti kot Anse Lazio, nou ti'n bezwen travay avek prive pou donn sa parking ki apepre 100 met avek lans. Kot Anse La Mouche, i ti vreman difisil, selman dan proze ki Land Transport i lo Planning Board li osi li. E nou nominee in vwar, in pouse ki annan de parking piblik dan sa proze. E pou lemoman nou'n pran, nou'n fer en pti travay, nou'n gete, nou ava regarde si i ase pou bann piblik. Parking pou Anse Boileau pou annan 8 plas, e parking pou Anse La Mouche pou annan 9 plas, antou pou annan 17 parking piblik. Bann restoran ki la Anse La Mouche, i annan en pe parking. Sa de restoran ki dan de bout, zot annan zot parking osi. Pou lemoman, alor nou pe espere, nou a gete ler lotel i ouver, nou a gete ki mannyer sa bann parking i ganny servi, e apre nou ava kapab tourn lo la. Sa proze i vreman difisil pou tourn kot en kontrakter ki'n fini bid, ki'n fini fer tou son bann business plan, e ki sa larzan i ase fix pou nou al regard kote nou kapab ganny teren pou al fer parking an plis ankor, apar ki sa 17 ki nou'n provide for. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. Kestyon 130, Onorab John Hoareau. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi tou dimoun ki a lekout. Dabor mon le dir mersi Departman Transpor pou sa zoli kous koltar ki mon war pe ganny mete Beau Vallon Santral e osi lagrandisman semen St Louis Beau Vallon ki pe konmanse. Mon kestyon i lir koumsa; Eski Minis i kapab donn detay Lasanble kan ki travay lo kontinyasyon walkway oubyen lapromenad Beau Vallon pou konmanse? Mersi. Mersi Onorab. Minis. Mersi Mr Speaker. Preparasyon desen pou premye faz sa proze pyeton Beau Vallon in preske konplet. E nou pe anvizaze soumet sa proze kot Divizyon Planning lafen sa mwan. Premye faz sa proze i enkli anviron 237 met ki pou konmans obor restoran Baobab ziska kot Beach Shack, e sa bout ki vir ek lans, e lot kote semen ki vir kot montanny, semen Panorama. Sa faz i ganny estimen pou kout R3 milyon. Dezyenm faz i konpri kontinyasyon semen pyeton, footpath, ki al ver Mare Anglaise ziska kot krwaze La Batie. Me i osi enportan pou note, avan ki sa proze i kapab demare, SLTA i pe rod permisyon avek bann propriyeter prive, pe rod wayleave. E vi ki sa proze pou pas lanmenm kot later prive, zofisye SLTA pe travay konzwentman avek Lotorite Distrik pou kapab fer vizit kot sa bann propriyete tre byento, pou kapab negosye konsernan sa wayleave. Si nou ganny aprouvasyon avek Planning e osi permisyon avek sa bann propriyeter, nou ekspekte konmans premye faz sa proze lafen Oktob sa lannen. Alor, nou ankouraz tou sa bann propriyeter pour konsider lenportans sa proze pozitivman, an vi ki sa pou ede anmenn sekirite, lev standar semen e fasilite mouvman zabitan ek tou touris dan sa landrwa. Mersi Mr Speaker. Onorab Hoareau, siplemanter. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, an vi ki par egzanp kot Beach Shack i borde avek semen, e pou napa lespas devan Beach Shack li menm pour fer sa walkway, eski Minis i pe konsider pour fer letour par lo lans, apre pour rezwenn lot kote? Dezyenmman Mr Speaker, mon ti a kontan ganny en konfirmasyon ki an vi ki volim dimoun pou vreman ogmante de moman ki sa proze Beau Vallon, Bazar Labrin i konplete, si an ka sa proze walkway pa ankor fini, eski i annan okenn plan ki fason pour kapab ede pour sirkilasyon trafik, sirtou devan Boat House ganny amenaze? Mersi. Mersi Onorab. Minis. Mr Speaker, eski CEO i kapab reponn? CEO Herath, wi. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab pour kestyon. Annefe sa trotwar ki nou'n design, i annan detrwa laspe avek. I annan sa bout lo sa pon, i pou en sort of en arch bridge. E i annan serten landrwa ki pou bezwen pas anler lo sa bann rock armoring ki egziste. Akoz nou pe sey nou mye pour nou minimiz bann pye dibwa ki nou bezwen tire, eksetera. E osi, annefe, premye faz i pou fini kot Beach Shack. So nou pa ankor fer okenn detay, design detaye pour sa bout ki pou kontinyen. Me selman sa ki ou'n dir i annefe en keksoz ki nou ti pe mazinen. Si i annan en posibilite pour nou fer letour lo sa rock armoring ki pas lo lans menm. Lo lot kote, i ariv ziska kot semen Panorama pour le moman. So, design sa bout ki ou'n demande pankor fer an detay. So, i still open e i bann diskisyon ki nou kapab gete kwa ki pli apropriye. Mersi. Mersi. CEO, kestyon Onorab Pillay. Mersi Mr Speaker. Mon kestyon i straightforward. Mon pe sey ganny en konpran egzakteman kote Minis pe dir zot pe fer sa walkway. So, ou ariv kot pizzeria, then ou zwenn lanbousir larivyer la, and then ou kontinyen, ou zwenn en vye footprint, en konstriksyon ki ti la, and then ou kontinyen, akoz la nou pe koz beach side. Akoz mon pa pe war kote lo mountain side, kote ou pou ganny landrwa, akoz deza annan miray Panorama, ou deza annan later bann mansyenn, ou kontinyen ou al pli devan, ou ariv kot sa bus shelter la, and then ou zwenn Msye Rene, then ou zwenn Msye Grandcourt, lo tou mountain side, ou deza annan propriyeter. So, kestyon ki mon pe demann zot se, eski zot pe fer sa walkway zis lo son kote beach side? E si zot pou al lo son kote beach side regarding son dezyenm faz, eski zot annan lentansyon, Onorab in demann zot pou extend rock armoring kot Beach Shack i ete, pou fer letour Beach Shack, but then when you come back inside, then zot pou retourn anndan. Vi ki sa bann propriyeter ki la, e Msye Grandcourt, Msye Rene, zot propriyete i borde ek lanmer, zot in deza demande pou fer extension, zot pa'n zanmen gannyen. Konmsi ki pou arive, ki mannyer zot pe antisipe, vi ki ou antann nou mansyonn sa, akoz sa bann propriyeter pe ekout ou la. So, mon ti a kontan ou fer sir ou kler lo kwa egzakteman ki Gouvernman i annan lentansyon fer, akoz e Msye Grandcourt, Msye Rene, zot propriyete i annan valer par lefe ki zot vir sa bout propriyete ki vir ek lanmer malgre i ptipti. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Mr Speaker, annefe, plan i la avek Msye Herath, eski i kapab reponn kestyon? Mersi. Tre byen, CEO. Mersi, Mr Speaker. Bon, lo kote mountain side, depi kot lo pon obor Baobab, i annan en lespas avek semen, avek miray ki egziste. E i ase larz si nou ranpli oubyen nou, i ase larz pour nou kapab fer en trotwar. I annan anviron 1.5 met larzer. E par devan osi, i annan ase lespas pour nou kapab kouver sa bann drenaz ki egziste, pour nou kapab ganny en trotwar almost 1.2 meters. Me lo kote, mazorite nou proze pour lo kote seaside. E premye, parey mon'n eksplike taler, i pou annan en pon ki pou fer. E osi, toudilon, i annan serten landrwa ki nou pou bezwen extend bann rock armoring pour fer letour bann pye dibwa sirtou ki egziste. So, nou kapab ganny en lespas par lao pour nou kapab fer sa trotwar. Letan nou ariv kot Beach Shack, parey mon'n dir, nou premye faz i fini la menm. Lo lot kote i fini kot semen Panorama. Lo kote Beach Shack, letan nou vini, nou pou bezwen konmans travay lo en lot plan detaye pour sa lot bout ki egziste. Either parey mon'n eksplike, petet nou ava fer letour avek en rock armoring, extend sa rock armoring en pti pe, e fer letour ek li, oubyen petet sa i en landrwa kot nou pou bezwen kit li parey i ete lo kote semen, akoz deza i annan en pti lespas, menm si i pa ideal. Me apre sa, parey ou'n dir, i annan plizyer bann propriyeter prive ki nou pou vini avek nou plan pour nou kapab eksplik zot e hopefully, nou pou kapab convince zot ki sa i en proze ki pou lev Beau Vallon an antye e i pou ed sa landrwa, parey nou'n dir, pour improve sirkilasyon, pour improve sekirite, etcetera. So, nou pe hope ki bann propriyeter prive i forthcoming. Mersi. Mersi. En klarifikasyon, Onorab? Very quickly, Mr Speaker, wi. Mwan, mon ti ava sizere ki vi ki sa landrwa in vin en buzz of activity, e Beach Shack e bann landrwa otour li kot en kantite dimoun i vini servi, ki whatever zot fer, mon pe enplor zot pour ki try to cause as minimum disruption to both Beach Shack, bann lezot aktivite, bann lezot landrwa la, akoz napa bokou landrwa pour bann dimoun dan sa rezyon congregate. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Mon mazinen Minis ek son delegasyon i a pran not lo sizesyon. Kestyon 131, Onorab Terence Mondon. Mersi, Mr Speaker. Eski Minis i kapab eksplik Lasanble ki plan son Minister pour sa proze elarzisman semen Sid West Mahé e ki bann lezot benefis ki sa devlopman pou anmennen pour sa rezyon? Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Minis? Mersi, Mr Speaker. Minister Transpor ti demar sa proze Sid West Mahé le 10 Zen 2023. Sa proze i konpri lagrandisman semen pour 17.2 kilomet ki konmans dan krwaze Montagne Posée e al ver Sid Mahé e fini dan krwaze Les Cannelles Anse Royale. Sa proze in ganny divize dan kat faz. Premye faz in deza konmanse depi le 10 Zen sa lannen, i enkli krwaze Anse La Mouche ziska kot lekol Baie Lazare. Faz 2 i konmans kot lekol Baie Lazare ziska Lentandans, kot parking kot Banyan Tree Hotel. Faz 3 i konmans Quatre Bornes, Takamaka ziska krwaze Les Mamelles. E faz 4 i Anse Boileau, krwaze Montagne Posée, ziska kot nouvo road diversion semen kot Anse La Mouche. An term benefis sa proze lagrandisman e amelyorasyon semen dan distrik Anse Boileau, Baie Lazare, Takamaka e Anse Royale, i pou ofer semen pli konfortab pour zabitan, motoris e pyeton. Sa proze pou osi ede avek sirkilasyon e redwir konzesyon trafik. I pou osi asir en semen pli an sekirite pour motoris e pyeton. E an vi ki pou annan lalimyer lo semen, cat eyes, crash barriers ek road signs. I pou ede redwir flooding dan bann landrwa lakot. I osi enportan pour note ki sa proze pou fer amelyorasyon lo bann diferan enfrastriktir piblik tel ki layby, bus stop ek bin sites. Avek sa proze, nou pou osi vwar nouvo laybys, bus stops, bann landrwa ki annan demann pour plis fasilite bin osi pou ganny enkli ladan. pour asire ki zabitan dan sa bann rezyon kot sa proze pe ganny fer i reste byen enformen, rankont piblik in ganny organize. A ler aktyel, Minister Transpor in fer trwa meeting piblik avek zabitan Anse Royale, Takamaka e Sanmdi pase Anse Boileau. Alor nou lans en lapel avek tou zabitan pour kontinyen siport sa proze ki pou annan en benefis pour nou tou. Mr Speaker, larzan in fini ganny garanti, e sa i apepre R300 milyon. Bann bids in fini ganny fer e nou'n swazir de lakonpannyen prive pour fer sa bann kontra. Sa bann kontra i en design and build, e zot annan 3 mwan pour zot design, e zot ti konmans sa proze le 10 Zen, savedir 3 mwan depi le 10 Zen sa lannen. Apre sa design phase, zot annan sa 6 mwan pour zot konstri. Pli gran, pa problenm, pli gran task, pli gran challenge, se apepre 440 wayleave ki neseser pour sa 17.2 kilomet semen vin en realite. Si nou pa ganny korperasyon manm piblik ek bann propriyeter, i pou vreman difisil. Dan sa bann meeting, nou'n enkli bann Onorab, par egzanp Onorab Lemiel ti vin sa meeting pour Anse Royale ki nou ti fer, e in fini angaze dan sa proze pour Anse Royale, sa bout Anse Royale. Sanmdi, Onorab Philippe Arissol ti vin dan meeting, e li osi in donn son full korperasyon, i pe travay osi. Tou bann lot Onorab, parey Onorab Adelaide, i vreman vokal, i pe lager, i pe travay dir pour son distrik e tou dimoun ki pou servi sa semen. Alor nou demann, Onorab Mondon ti attend, ti donn tou son sipor osi dan meeting piblik Takamaka. Alor nou le kontinyen, nou le kontinyen avek sa travay. Tou DA in attend, tou DA pe donn fasilite dan zot distrik, pe ed nou pour identify tou sa bann propriyeter. E mon kapab dir zot ki pour ou kapab ganny 440 Seselwa pour donn permisyon, i vreman, vreman en gran latas. Selman dan nou Departman Transpor, nou'n fini pran nef zenn. Nef zenn, tousala bann graduates, e bann i ankor pe fer zot degre, trwa intern, e nou pe met zot full time lo sa gran latas. Savedir nou pou travay pre avek bann MNA, pre avek bann DA, nou departman, nef dimoun full time, e zot pe ganny lead par Msye Loze avek Kenny Elizabeth, ki legally trained, en zofisye senior legal, pour nou ranpli sa latas. Ozordi mon anvi fer ankor en lapel. Tou bann propriyeter, silvouple, pran par dan sa bann proze. Par egzanp, pour Anse La Mouche, zot in war, nou'n fer pavement, e apre nou bezwen sot bann later e kontinyen pli ba, akoz nou pa ankor ganny sa consent, sa lagreman avek bann propriyeter. Alor Mr Speaker, mon ti ava kontan led Lasanble, an partikilye sa kat MNA, pour nou fer sa proze vin en sikse. Mersi. Mersi Minis. Siplemanter Onorab Mondon. Mersi Mr Speaker. Minis, i annan sirkonstans osi kot propriyeter pa reste Sesel e i napa lenformasyon kot Rezistrar pour kapab fer kontak avek zot. Ki fason Minister pe antreprann sa sitiasyon parey? Mersi. Mersi. Minis. Mr Speaker, eski Msye Loze i kapab reponn? Mersi. Msye Loze, silvouple. Mersi Mr Speaker. Lo sa kote kot nou napa lenformasyon, nou'n konmanse ansanm avek PS Andre e zofisye anba kot Land Transport ki zot ti annan en serten lenformasyon lo kontak sa bann dimoun. E apre osi, i annan serten zot ki zot fanmir deza pe reste Sesel. So nou annan sa kominikasyon ant sa manm fanmir pour li kapab enform sa dimoun si i pa pe reste Sesel pour nou kapab ganny sa lenformasyon. lenformasyon. Me apre osi, dan bann meeting piblik, i annan bann ki'n fer nou konnen pour dir zot, zot deza annan en kontak avek sa dimoun, e zot, zot osi, zot pe fer sa linisyativ lo zot kote pour zot met nou an kontak avek sa bann dimoun ki pa dan pei an se moman. Mersi. Mersi. Mr Speaker, an plis ki sa, Mr Carl Rose konman the project officer ki ansarz sa proze, of course son PS, se PS Andre, li osi in konmans fer en kantite travay e i annan en lalis osi ki pe compile pour bann land proprietors. E tou dimoun pe met tou zot zefor ladan. Nou rekonnet ki sa i enn bann pli gran proze semen dan sa dernyen 30 an. E son lenpak pou mazer, apepre 30,000 dimoun par zour i servi sa bann semen. E son kou, mon apresye ki nou'n ganny sponsorship ki, e mon remersi the sponsor. E alor, annou fer li. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Minis. Bon, mon annan kat Manm ki'n lev lanmen. Vi ki nou pe fer ase byen lo letan, mon pran sa, me mon termin mon lalis la. Onorab William. Mersi, Mr Speaker. Bonn apre midi, Minis avek ou lekip. An premye lye, mon ti kontan remersi Land Transport pour bann lalimyer avek tarmac zot pe mete lo semen La Misère avek Grand Anse. Mon ti kontan demann Minis, par lefe ki dan lepase, sa proze elarzisman semen Sid Was ti sipoze fini Port Glaud, ki enkli Grand Anse Mahé. E la Minis, mon tann ou, ou pe dir pour dir faz 4 pe fini Anse Boileau. So mon anvi konnen avek ou, kan ki faz 5, 6, ki a konpri Grand Anse avek Port Glaud, akoz i annan sa nesesite, Minis, osi pour elarzisman avek met trotwar lo semen Grand Anse Mahé. So, si ou ti kapab donn nou en pti leksplikasyon, akoz oparavan, a de repriz, dan deba Bidze, sa in ganny mansyonnen baze lo kestyon ki mon'n souleve. Alors, zabitan Grand Anse Mahé ti a kontan konnen kan ki zot osi pou benefisye avek sa legzersis. Mersi. Mersi, Onorab. Wi, Minis. Mr Speaker, mersi. Sa faz 2, 3, 4, nou'n negosye e ganny sa larzan sa lannen. E ler nou pe negosye ansanm avek PS Andre, of course, ki malad ozordi, pa la, nou'n dakor ki ler nou montre ki nou angaze e nou kapab fer li, nou pou koz ek sa sponsor pour nou ariv bokou pli lwen. Par egzanp, in pran 10an pour Anse La Mouche demare. Sa larzan ti la 10an pase. E se zis ler nou'n vin dan Gouvernman, Prezidan in dir, "Minis, annou al mars en kou." Onorab Adelaide ti la avek DA, e nou ti mars sa 2 kilomet sorti Anse La Mouche ziska Baie Lazare. E Prezidan ti dir ek Minis, i annan 10an, be eski ou dan 2-3 mwan ou kapab fer sa semen? Mon ti dir li wi. E nou'n konmanse. La bann sponsors zot in pli kontan, zot in war ki apre 10an en nouvo Gouvernman konman i antre, i konmans sa semen. Alor zot in dir nou, zot a donn nou ankor trwa semen, sorti 2 kilomet pour vin 17.2 kilomet. Mwan, mon pa ti pe tro mazin Grand Anse. Mon ti pe mazin ki dan 6 semenn, CEO in promet mwan i pe al konmans third lane kot airport. Akoz kot airport i annan 50,000 dimoun ki pas la toulezour. Alor mon ti pe mazinen akoz mon pa negosye pour nou sorti Anse Royale, pour nou zwenn Parinda, CEO, kot li i pe sorti Pointe Larue pe vin dan sid. Selman akoz ou'n mansyonnen, mon ava negosye. Selman ler sa trwa semen i vreman konmanse, e sponsor i vwar ki par egzanp sa 400 propriyeter in donn ou en liv, la ki zot ava convince pour zot al bokou pli lwen. Alor nou osi nou bezwen zwe nou par, nou bezwen montre ki enn, Gouvernman pou fer li, pe fer li, pe sey tou pour tou, selman Seselwa, i annan 440 nou ki annan later obor semen, ki zot pou bezwen kontribye. Si sa i marse, pour krwar non ki nou pou al bokou pli lwen, en lot 10, en lot 20 kilomet. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. Onorab Adelaide. Mersi Mr Speaker. Minis, dabor mersi pour rekonnet ki mon en pe vokal. Selman mon a dir ou tou respe mon annan pour ou avek ou lekip, akoz vreman zot pe debourye. Petet de pti pwen ki mon annan, Minis. Mon konnen sa pou pran en pe letan pour nou kapab achieve sa proze. Me selman parey taler ankor, mon krwar anmezir ki nou pe espere, nou annan enn de bann bout semen ki mon krwar bann sirfas tanporer i devret mete, akoz mon ganny bokou fire, akoz mon bezwen koze, akoz mon lo line of fire avek bann zabitan e mon pe pas konman sa legzanp premye. E mon asire si nou travay ansanm byen, bokou dimoun pou demann mwan feedback, sirtou sa 400 e kek. E si mon donn en bon feedback, mon konnen nou pou ganny sa bann relief vitman. Apre Minis, petet en pti keksoz ki nou devret gard an tet, se bann langazman ki nou fer avek bann propriyeter, sirtou lo bor semen. Par egzanp, Baie Lazare osi, parey mon pe dir ou, nou annan enn de bann pti issue ki si nou fer, si nou dres li byen, bann dimoun pou vreman korpere e mon krwar poudir nou pou kapab realiz sa o pli vit posib. Mersi Mr Speaker. Mersi. Minis, mon pa'n sezi okenn kestyon. Me mon ti a kontan fer en pti komanter. Mersi Mr Speaker, si ou permet mwan. Wi, Onorab, selman mon krwar ki ou pa devret tro enkyet, akoz annefe Gouvernman pe fer trwa gran proze dan ou distrik. Premye, nou'n konmans kot ou avek semen. Dezyenm, kordgard. Trwazyenm, klinik. E nou pa pe dir ki napa lot pti proze. Onorab, I mean, CEO pou dir, par egzanp, Grand Anse nou ankor pe kontinyen travay. I annan bann trotwar, par egzanp, Port Launay ki pe ganny fer. Grand Anse ki pe ganny fer. Dan sa proze West Coast osi, pour sa 17 kilomet la, pou annan nouvo lalimyer. Alor tou bann lalimyer ki obor semen la pou ganny tire pour kapab ganny servi dan bann sou distrik osi. Nou pou annan bann bus stop, parey mon'n dir, nouvo bus stop. E mon'n menm demande ki nou servi kot Bel Ombre sa design bus stop ki vir avek semen, kot i pli byen kamoufle dan sa bann proze. Alor pou annan bokou pour bann zabitan dan sa kat distrik, e bann lot travay SLTA i kontinyen. SLTA son bidze ki li in gannyen, i pou kontinyen servi. Sa proze sa kat distrik, West Coast ek South Coast Road Project, i an deor sa bidze. I en 20 milyon dolar apar. Alor, wi, Onorab, bann lot travay ki SLTA ek Departman Transpor pe fer pou kontinyen. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. Onorab Herminie. Mersi Mr Speaker. Bonn apremidi Minis avek ou delegasyon. Minis, i annan serten keksoz ki pa pe aziste la. Ou'n dir koumsa zot in fini tender sa proze, ou'n fini award ek de kontrakter. Me selman pour en proze pour li ganny aprouve, fodre i pas kot tender board, tou sa bann process. E pour li ganny aprouve, fodre tou sa bann dokiman i an ord. Wayleave i sipoze an ord, fini gannyen. Mon sipoze annan ou planning approval. Selman sa mon konpran ou dir mwan i en design and build. Me selman ki mannyer ou'n dir koumsa sa bann dimoun pe design sa dan 3 mwan, zot pa konnen kote later ki zot pou gannyen, lekel ki zot pa pou gannyen, kote semen pou pase e kote pa pou pase. So, i annan serten konfizyon la, mon pe wonder ki mannyer en tender in ganny award, selman dokiman pa an plas, dokiman pa an ord, selman in ganny aprouve par tender board. Si Minis i kapab eksplik nou sa. Mersi. Wi, Minis. Mersi Mr Speaker. Mon a donn en leksplikasyon. Apre son civil engineer osi la, Mr Carl Rose. Mr Speaker, avek en design and build, ou bezwen annan en concept ase detaye, e sa in ganny fer. PS Andre avek nou enzenyer, avek osi SLTA in involve ladan. E bann enzenyer sa sponsor ki'n vin dan pei, ki'n anvoy en team spesifik, zot annan zot concept. Savedir Gouvernman Sesel, lazans Gouvernman Sesel, avek sa team ki'n sorti deor ki'n vini. Nou'n prepar en concept detaye, pa final, pa final civil engineering plans, be en concept detaye. Menm bann, si par egzanp ou ti attend bann meeting piblik, bann desen ti ganny montre osi, e Onorab Lemiel i kapab dir ou kwa ki'n vwar lo bann board, e sa ti zis en prezantasyon. Ti annan bann drawings par egzanp ki ti ganny montre e ki manm piblik i vwar, par egzanp Sanmdi pase nou ti montre Anse Boileau. Sa bann kontrakter ti annan senk, zot in ganny sa concept, prezan zot in bid lo how they're going to design. Prezan sa design will be the engineering plans, architectural plans, ki zot pou design avek zot costs. Prezan zot bid atraver selective bidding under the POU Act. Selective bidding i permet, akoz sa larzan i pa sorti dan consolidated fund, i pa sa public money sa. Sa i sponsorship money, alor ou kapab fer selective bidding. Sa bann senk kontrakter i bann dimoun ki nou'n travay avek, ki nou konn zot rikord osi, e ki sa sponsor ki'n fer kantite proze Sesel, i osi konn. Selman nou'n anmennen senk dimoun in pare pour pran par dan sa selective bidding. Ladan de in ganny swazir par en panel, e sa de se Benoîton Constructions, ki nou annan son rikord, e UCPS. Prezan zot, zot in ganny sa bid pour serten faz dan sa proze, e zot annan sa 3 mwan depi le 10 Zen pour zot anvoy sa bann plan final kot nou, avan nou ki fer li final. Nou fer sir ki nou concept i antre dan sa plan. Of course, plan prezan pou al par faz kot Planning. Nou pa pou anmenn antye, akoz pou pran tro bokou letan, i by phases. Planning in fini dakor avek nou ki sa i en priyorite nasyonal. Alor nou pou osi konsantre lo bann landrwa kot Gouvernman li menm li i own bann semen, bann later obor semen. Nou'n fer en pti regar, nou'n war 30% dan sa 17.2 kilomet i pour Gouvernman. Alor, of course, nou pou anvoy sa bann bout semen ki signifikan premye kot Planning pour ganny aprouve. Sa pou donn nou plis letan osi pour nou asize avek sa 440 Seselwa, avek propriyeter, pour nou ganny wayleave pour larestan 70%. Alor, mwan avoka osi, mon bezwen fer sir ki tou keksoz in ganny fer legalman, e nou annan bann enzenyer Seselwa dan toulede, dan lazans, dan Minister, e sa sponsor li osi in anvoy son bann enzenyer. Alor keksoz in ganny fer byen dan laspe legal, dan laspe civil engineering, ek osi pran kont son architecture ek son pwennvi lanvironnman. Mersi Mr Speaker. Si Mr Carl Rose i annan okenn komanter. Mersi. Annefe, sa proze, depi lannen pase, nou ti annan bann konsiltan ki ti vini. Zot in pran en bon pe lesantiyon later, zot in pran bokou oter, zot in met zot surveyor, zot in pran bann vertical alignment, bann elevation, tou. E sa bann detay, sa bann data ki zot in anmase, zot in al laba dan zot pei laba, zot in, parey Minis in dir, zot in formil sa preliminary design ki aprezan ki nou'n donn sa bann senk kontrakter ki ti'n ganny selekte dan sa proze. La kot nou pe koze la, ozordi, sa bann kontrakter, sa de ki parey Minis in dir, zot in fini konmans avek en main concept ki zot pe retourn kot nou pour diskite avek nou, pour nou ganny nou pwennvi, pour nou annan nou input lo kote Gouvernman, byensir baze lo nou standar. E la kot nou pe koze, i annan en meeting ki pe ganny fer avek en kontrakter. E zot ekspekte ki ler nou ganny, nou donn go ahead, apre sa bann diskisyon ki nou pe gannyen ek zot, ki zot pou al dan en faz pou al donn bann detay detaye parey Minis in ganny resorti. Savedir, more or less sa bann design i bann design ki pou ganny aksepte par nou. Mersi. Mersi. Onorab Herminie, ki klarifikasyon? Minis in nonm sponsor, nou pe gete ki pei sa ki pe sponsor sa proze, akoz parey mwan i annan en carte blanche. Mersi. Minis, ou kapab reponn sa direkteman silvouple? Sa carte blanche ti la 10 an pase e pa'n ganny servi. Nou, nou'n angaz nou, nou'n al get sa proze, ler Prezidan in dir i anvi sa proze. Nou'n al ouver sa laport ki ti la, ki ti ouver 10 an pase. E sa pei, parey ou konnen, i Abu Dhabi. Mersi Mr Speaker. Mersi. Bon. Mersi. Mersi bann Manm. Mon konnen lapre midi in long. Silvouple. Bon, mon annan de Manm ki'n lev lanmen avek siny ki zot in deza lev lanmen. E sa se Onorab Larue e Onorab Lemiel. Apre mon Onorab Cosgrow. Ou osi Onorab Pillay ou'n lev lanmen. OK. Bon, nou konmanse. Mon bezwen fini. Silvouple fer zot kestyon direk, kourt, e Minis, annou gard bann repons direk lo kestyon. Onorab Cosgrow, nou a pran ou premye. Mr Speaker, mersi bokou. Mr Speaker, bann larepons ki mon pe tande apre midi avek Minis, pour mwan i en pti pe drol. Minis, premyerman, in fer referans avek semen ki zot pe fer, apre pou zwenn avek semen ki CEO Parinda pe fer. Be sa bann proze pa proze SLTA sa? Minis in fer referans avek donasyon. Be Minis, sponsorship. Be tou sponsorship ki antre, i antre dan kof Gouvernman e i ganny subjected to the same permission, approvals, tenders ki Gouvernman i fer. Se larzan Seselwa sa, in ganny donnen ek Sesel. So Minis, eksplik nou en pti pe. OK. Eksplik nou. Eski Minis i kapab eksplik nou ki prosedir ki pe ganny swiv avek sa bann finansman pour award bann kontra ek bann tenders ek bann kontra? Eski i annan en prosedir an deor SLTA? Akoz mon pe ganny en konpran, mon krwar i annan en lot prosedir. I annan bann lakonpannyen ki'n ganny kontra pour fer design and build. Kote in pase sa? Eski in pas tender board? E Minis, eski, akoz nou konnen par egzanp ozordi, koltar ki pe ganny mete lo semen, wi, i byen pe ganny mete, me aparaman i pe ganny fer par bann kontrakter prive e nou pa pe konnen si i pe pas kot tender board. So eski Minis i kapab donn nou sa garanti e eksplik nou kote sa bann zafer pe pase? E apre an pasan Minis, eski ou'n nonm nou UCPS, eski ou ankor avoka UCPS? Mersi bokou. Mersi. OK, Minis, petet ou kapab klarifye. Mersi Mr Speaker. Parey mon'n dir, sa proze third lane kot airport, in anvoy kot tender board, sa enn. E tender board konman i award avek en kontrakter, nou kapab konmans sa konstriksyon third lane sorti kot airport pour nou al south. West Coast Road Project, mon'n dir i pour, pourkwa non, sorti Anse Royale i vin zwenn sa proze. Sa proze mon'n apel li proze SLTA, son CEO se Herath, akoz li pandan kantite lannen i pe anvi enplimant sa proze, e prezan i kapab konmans sa lannen, e hopefully nou pou ariv south ziska Pointe Larue, e pourkwa pa ariv kot 2020, kot i dan plan ki i annan en elarzisman semen kot 2020 pour ariv ziska kot bazar Anse Aux Pins. Alor, i bon ki nou annan lanbisyon dan tou ki nou pe fer. Pour bann proze West Coast Road Project, parey mon'n fini dir, mon'n al an detay, sa larzan i larzan prive, e bann kontrakter pou ganny peye direkteman avek the sponsor. Thank you. E si i annan okenn keksoz. Silvouple, Manm, Onorab, les Minis reponn silvouple. Si i annan okenn ki'n bid ki ou an kontak avek, ki anvi fer en appeal, the bid has been awarded, travay in konmanse, e mon krwar zot pe rod, zot pe envant en problenm kot napa. Mersi Mr Speaker. Mersi. Bon, eskiz mwan, nou'n pas en demi erdtan lo sa size. Minis in donn, zot a les mwan koze silvouple? Nou'n pas en demi erdtan lo sa size, Minis in donn en kantite repons, en kantite detay. Mon pe kontinyen avek sa size, zis akoz mon'n donn en langazman ki mon a pran bann Manm ki ti'n lev lanmen, me selman nou bezwen termin li. Alor mon pe demann zot fer zot kestyon direk e bref. Onorab Larue, ou kestyon. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, nou bezwen remersi Mr Benoiton ki'n al kas ros Madanm Paul Majoie, kantmenm tender ti'n ganny fer, me sa letan pa'n kapab fer. Alor nou remersi Mr Benoiton. E mon ti a kontan profite pour remersye Minis pour nou ganny en pe semen nouvo, modern, e ki'n kapab al tap sa laport pour kapab ganny bann semen ki Seselwa ti a kontan vwar dan sa pei. Mersi Minis ek ou tim. Minis, letan nou pe fer sa devlopman pe mont bor Anse Royale, si nou pe al ver Takamaka, direkteman la Anse Royale kot Lans ti annan en proze Beach Park, e as it is, later in ganny manze dan sa proze, e lefe ki ou'n dir ki pou annan layby, eski i fer ki zot pe manz plis lo kote bor lanmer, lo sa semen, ki fer ki sa devlopman Beach Park mannyer i ganny prezante avek zabitan Anse Royale, menm ki annan 20 an pase, i nepli dan son konsep orizinal? Mersi. Mersi Onorab. Minis. Mr Speaker, eski enzenyer Mr Carl Rose i kapab reponn? Yes, Mr Rose. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab. An realite, dan sa stretch semen kot nou pe koze kot Beach Park, kot lekol Anse Royale la, i vreman en landrwa ki larz. Nou standar ki nou pe esey enplimante dan sa proze i 7 met larzer semen, e avek de kote footpath. E ler ou pe get, ler nou'n fer sa bann design, nou'n war pour dir i annan sifizaman lespas pour nou pa al enterfer dan Beach Park, ki fer pour dir nou pa pou ale lo sa bout Beach Park, ki pa pou vreman ganny afekte in terms of son grander. Pou annan zis sa 1.5 meter footpath. Mersi. Mersi. Onorab Lemiel, ou kestyon. Mersi Mr Speaker. Minis, mwan mon kestyon i, nou konnen sa proze i Sid Was, ok? Be ler nou pe koz Sid Was, mwan mon konsern i still reste ki Anse Royale i ganny kouver zis en pti bout li, from Bougainville, i anmennen ziska dan krwaze Les Cannelles kot Legliz Anglikan. Mwan mon ti pe ekspekte mwan osi parey lekspektasyon lezot zabitan dan distrik, i se ki nou kouver Anse Royale as is Bougainville, nou fer kontour ek li, nou pas kot Legliz Anglikan, apre nou monte nou al fini ek Santa Maria kot i zwenn avek Anse La Mouche. Konmsi la ti pou en pli zoli road network ler ou regarde. Akoz ler ou pou regarde la, ou kit li kot Les Cannelles, dan sa junction kot legliz, apre sa whole stretch of road ki en pe pli danzere, ki ou pran depi kot DA's office pour ou monte pour al ariv ziska Santa Maria, or pour nou dir nou zwenn ek Anse La Mouche, la ou a krwar i osi demann en bon mannyer travay, en zoli travay, e i ti pou fer byen si kekfwa i ti ganny enkorpore dan sa proze. So, ki zot plan, ki zot demars an term sa bout osi ki la ki pe ganny kit deryer la? Mersi. Mersi Onorab. Minis, Mr Speaker, Parey mon'n sey eksplike taler, si sa proze i en sikse, e nou pa bezwen esper sa proze ganny konplete. Nou bezwen fer en bon travay dan sa proze 17.2 kilomet. La, mon kapab al tap ankor lo sa laport pour ganny bokou plis ki nou'n gannyen la. Zot in vwar premye staz kot Anse La Mouche ziska Baie Lazare, e zot in vwar ki si ou serye, si ou kapab fer li, ou pou kapab ganny sa loportinite pour fer plis ankor. Alor, annou fer li en sikse. Mon konnen ou angaze, ou la, e ou pou donn nou lanmen, ou'n fini dir mwan. Alor, annou fer li e nou kapab fer sa dezyenm staz pour ariv kot ou'n demande la taler. Mersi. Mersi. Onorab Pillay, ou kestyon. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon pe swiv timeline pour sa proze depi apepre 10 an pase. E premye fwa i ti mont lo rikord, sa deal ki pou fer ki larzan pa pou pas atraver striktir tendering e process nasyonal, ti enn bann konsern ki ti annan. La nouvo Gouvernman in vini, 5 an pase Prezidan Ramkalawan pa ti le larzan Arab, ozordi i le sa 20 milyon Dolar larzan Arab. Onorab Larue pa ti le larzan Arab, i le larzan Arab. E la ki mannyer nou pe vwar, Arab i fer lotel lo lans, i blok akse ek lans, napa problenm, ozordi napa protestasyon. E i pa drol si ou pe ganny problenm wayleave, akoz lontan ou ti dir ek dimoun pa donn wayleave. So, ou menm ou ki ti dir ek zot pa donn wayleave. So prezan kestyon ki nou annan pour ou, eski sa proze pa pe vin en laform koripsyon pour fer faver dalon, akoz pa pe pas atraver okenn prosedir tender, e akoz malgre ki sa larzan ti pe ganny donnen par en sponsor, i pa ti ava antre dan Consolidated Fund, i pa ti ava annan bann dokiman neseser, rekizit an relasyon avek son depans? Tou larzan anba Public Finance Management Act ki gannyen lo behalf pei, i bezwen pas atraver Consolidated Fund. Tou larzan Mr Speaker. San leksepsyon. Zot in fer pake tapaz lo 50 milyon Dolar, la zot 20 milyon Dolar, zot pe konmans vole. Mersi. Konpran? So akoz... Order. Demann ou kestyon, Onorab. Mr Speaker, i tre senp. Akoz ki prosedir tendering anba Public Finance Management Act, tou bann prosedir finansyel anba Public Finance Management Act pa'n ganny swiv? Akoz si pa'n ganny swiv, nou, nou krwar i annan faver ki pe ganny fer pour dalon e ki pe ganny fer pour zanmi. Mersi Mr Speaker. Minis, ou a donn ou repons e nou a termin avek sa, silvouple. Mr Speaker, larzan Arab, 50 milyon Dolar, in al dan kof en bann dimoun ki konekte avek parti US. Seselwa pa ti pe dir pa rod larzan sorti deor, zot ti konsernen avek larzan ki ganny pran deor ki al dan pos endividi dan Gouvernman US. Sa bann koripsyon i ankour e pe ganny zize e ou kapab konnen tou sa ki pe arive. Order. An sa ki konsern West Coast Road Project, tou sa bann peyman i al direkteman kot kontrakter e parey mon'n dir, in annan selective bidding, sponsor in anvoy son tim enzenyer, sponsor in assess bann bids e de kontrakter dan senk in ganny sa awards. Si zot ti le en appeal, zot ti annan drwa fer, be personn pa'n appeal e travay pe konmanse, design in preske fini, konplet, e i reste ankor en mwan pour zot soumet avek nou. Sak fwa en Gouvernman LDS i anmenn en zoli proze devan ki pour ed pep Seselwa, toultan i annan en bann ki sey lager akoz zot krwar ki sa i tro bon pour pep Seselwa. Me nou, nou pou kontinyen travay. Si zot, zot in vole dan lepase, sa Gouvernman pa pe vol nanryen. Mersi. Bon. Lord, silvouple. Bon. Nou'n terminen. Nou a ganny lord, silvouple. Nou a pas lo kestyon 132, Onorab Andy Labonte. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi Mr Speaker. Bonn apre midi tou Manm koleg Onorab e tou dimoun ki alekout. Minis, mwan osi mon anvi zwenn avek mon bann koleg lo sa kote latab pour nou dir ou mersi pour sa bon travay ki ou pe fer e SLTA pour bann lalimyer ki zot in mete dan distrik. So kestyon i lir koumsa; eski Minis i kapab eksplik Lasanble dan ki lenstans en operater taxi i bezwen pey en conversion fee pour anrezistre en transpor koman en taxi e konbyen i koute? Mersi. Mersi Onorab. Minis, ou repons. Mersi Mr... Mersi Mr Speaker. En operater taxi i pey en conversion fee ler i aste en transpor ki asiz plis ki 9 seat, me pa desot plis ki 15 seat, e i pe al servi sa transpor pour fer loperasyon taxi. Alor pour li kapab fer son loperasyon anba en taxi licence, i pou bezwen retir trwa sa bann seat adisyonnel pour li ganny en total 12 seat, e pour li kapab fer sa, i bezwen pey sa conversion fee. An Zilyet 2013, Gouvernman oparavan ti deside fer en lamannman dan Polisi pour les bann omnibus avek 9 seat ou plis partisip dan loperasyon taxi. Pandan sa letan, lenportasyon an taxi normal 9 seat ti bezwen pey 25% trade tax e excise tax depandan lo engine capacity sa transpor, apepre 5000 roupi e levy 15% pour VAT. Me pour bann transpor par lao 9 seat ki pe partisip dan aktivite taxi, zot ti pey 5% trade tax, 15% VAT, 5000 roupi levy, me ti napa excise tax pour zot peye. Sa i vedir ki en drayver taxi ki ti pe aste son omnibus ti pe kout pli bon marse pour li servi sa transpor pour fer loperasyon taxi. Alor pour elimin sa lavantaz ki en omnibus ti pe fer an loperasyon en taxi, ti annan en lot tax lo en lot taxi normal, Gouvernman a sa letan ti deside entrodwir en conversion fee anba regilasyon Road Transport, Conversion of Omnibus to Taxi, 2015. A se moman, en omnibus ki nef, savedir fek aste, oubyen ki ti mwens ki 1 an, ti pey 50,000 roupi sa conversion fee, e answit an ki 2 an, enn ki 2 an ti pey 40,000 roupi, e 3 an ti pey 30,000 roupi, 4 an ti pey 20,000 roupi, 5 an ti pey 10,000 roupi, e 6 an ti pey zis 5,000 roupi. Mersi Mr Speaker. Ou siplemanter Onorab Labonte. Mersi Minis pour larepons. An vi ki Minis ou'n donn en pe rezondet lentrodiksyon sa conversion fee. So, ou dir depi 2013 a 2015, something like that, if I'm right. So, konbyen fwa eski en endividi oubyen en taxi driver i merit pey conversion fee lo menm transpor? E mon dezyenm kestyon, depi ki sa Polisi in vin an mars, konbyen zot in ranmase avek sa conversion fee ziska prezan e anba ki fon sa larzan pe ganny zere? Mersi. Mersi Onorab. Minis. Mr Speaker, an prensip ou pey zis en fwa conversion fee par en operater pour en vwatir. Konbyen larzan ki'n ganny anmase depi 2013, mon pa pou konnen. Selman nou kapab, nou departman i ava ekrir kot Trade Tax avek kot Ministry of Finance pour demande konbyen, e nou ava ekrir ou, nou ava dir zot depi an Zilyet 2013 ziska ozordi, konbyen ki'n sipoze antre kot Consolidation Fund. Sa bann larzan piblik, trade tax, conversion fee, VAT, tousala i antre finalman kot Consolidated Fund. Mersi Mr Speaker. Ki klarifikasyon Onorab? Mr Speaker, mon annan en klarifikasyon vreman enportan. Mon kontan ki mon apresye ki Minister i dir pou fer nou ganny sa bann lenformasyon Minister, akoz mon annan detay avek mwan ki sa conversion fee lo en taxi i ganny peye plis ki en fwa. E la mon pou permet mwan Mr Speaker, avek laprouvasyon en taxi driver ki fek peye, i fer dezyenm fwa in pey lo menm transpor, i apel Msye Georgie Fremino, pa parey bomaten, enn mon zabitan Marcus Cupidon, in vreman dezapwente ki zot in nonm son non san son laprouvasyon. Bon, nou pa pou retourn lo kestyon bomaten. Minis, mon pa konnen si ou'n note oubyen si ou le klarifye si conversion fee i kapab ganny peye de fwa. Mr Speaker, nou ava note, kekfwa si in peye pour li isi, apre in retourn parey avan, mon pa konnen. Selman nou ava gete, nou ava investigate, e nou ava ekrir ou, nou ava dir ou ki ti arive avek sa ka. Mersi. Mersi Minis. Bon, mon a pran kestyon Onorab Pillay e nou a termin avek sa. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon annan en mesaz sorti kot Msye Georgie Fremino la. I dir mwan, please sorry brother, mon ti a kontan ganny ou lopinyon lo en issue ki pe arive Sesel. In dir mwan la, avan nou koze, nou sey blanm dimoun, konnen ki nou dir, Msye Onorab Labonte, en. Ok? Me Mr Speaker, la i Hold on. La i devan. Hold on en pti kou. Msye Fremino i dir ek mwan koumsa pour dir, Msye Fremino i dir ek mwan koumsa pour dir, konbyen fwa ou devret pey en conversion fee an se ki konsern en taxi, lefe ki li in bezwen, ler in al aste en taxi. La nou pe koz dan sirkonstans kot en dimoun, en sirkonstans spesifik. Ou annan en taxi, ou'n pey en conversion fee 50 mil roupi ou. Mwan mon vini, mon aste sa taxi. Eski, ou pa'n kapab demande, reste ou trankil. Eski mon bezwen, mwan ki vin aste sa taxi, repey sa 50 mil roupi? Sete sa kestyon ki i pe rode. Pa ki ou pey de fwa. Se ki ou'n aste sa taxi, i annan 8 mwan, ou'n pey ou 50 mil roupi, ou'n convert li, mwan mon vini mon reaste, e Departman Transpor i redemann mwan pour pey sa 50 mil roupi. Kestyon se, eski sa conversion fee i aplik pour sa transpor, oubyen conversion fee i aplik pour sa drayver? E prezan ler i al rod en lot transpor, li sa drayver ki'n pey sa conversion fee, i pa bezwen repey en lot conversion fee. Sete sa konfizyon ki nou ti pe esey klarifye. Apre, an pasan, Mr Speaker, si zot in al fer per Msye Cupidon, zot in al fer per Msye Cupidon, sa zot problenm, en. Ale. Mersi, Mr Speaker. Minis, sa pwen in ganny leve, ou'n donn en repons. Si ou annan keksoz pour azoute, silvouple, zis klarifye e nou a fini avek. Mon'n reponn akoz dan bann tranzaksyon, si ou ti sit, ou peye. Apre si ou le remete, apre vann, i annan osi son konsekans peyman. Selman nou'n dir ki nou ava investigate, apre nou ava anvoy en kopi sa let kot Onorab. Mersi. Tre byen. Bon, nou a pas lo dernyen kestyon dan nou lalis, e sa se 133. Kestyon i dan non Onorab Aglae, me i absan, e Onorab Cosgrow pou demann son kestyon. Mersi Mr Speaker. Ankor enn fwa bonn apre midi tou dimoun. Mr Speaker, mon pe demann kestyon nimero 133 dan labsans Onorab Aglae ki dan konze medikal. Mersi. Mr Speaker, kestyon i lir koumsa; Eski Minis i kapab dir ek sa Lasanble Ale Onorab, poz ou kestyon. Eski Minis i kapab dir ek sa Lasanble ki zistans sa proze lagrandisman semen Dezarpan, simityer Port Glaud in arive? Mersi. Mersi. Minis, repons. Mersi Mr Speaker. Sa seksyon semen ki'n ganny mansyonnen. Mersi Mr Speaker. Sa seksyon semen ki'n ganny mansyonnen i en semen segonder ki deservi sa kominote Dezarpan, simityer Port Glaud. Sa semen i donn en longer 650 met an total. Premye faz elarzisman ki ti pou konmans dan krwaze semen Port Glaud pour al pour anviron 100 met longer. Sa faz proze in fini tender e kontra in fini ganny sinyen pour en sonm 570 000 roupi e travay in fini konmanse. I bon note ki i annan serten negosyasyon wayleave ki ankor an progre e i menm annan propriyeter ki pa pare pour donn permisyon pour enplimant sa proze lo sa propriyete. Alor nou pe kontinyen ek nou proze kot nou kapab fer li e elarzisman lo bann propriyete kot nou'n ganny wayleave. Nou oule pran sa loportinite pour ankouraz tou sa bann propriyeter dan sa rezyon pour donn zot bann konsantman pour sa proze, an vi ki sa proze elarzisman pou benefisye sa kominote an antye. Mersi Mr Speaker. Siplemanter Onorab Cosgrow. Yes, mersi Mr Speaker. Mr Speaker, Minis in dir nou ki poudir zot pe ankouraz bann zabitan dan sa rezyon pour donn wayleave. Me Mr Speaker, eski Minis i kapab dir nou, eski in annan negosyasyon an se ki konsern wayleave, sirtou sa de parsel, enn pour Madanm Graciana e lot pour Mr Marcel, pour avoid okenn bann lenkonvenyans ki Minis pe dir nou? Akoz Mr Speaker, sa de dimoun ki mon'n nonmen, se kontrakter ki'n vin dir zot lo site ler pe fer sa bann travay. So Minis, ou bezwen kler e letan ou vin reponn Lasanble, ou bezwen dir nou laverite, dir nou poudir zot pa ankor fini avek negosyasyon wayleave, zot in taye pour al fer semen akoz meeting piblik. E Minis, eski ou kapab dir nou, eski ou kapab dir nou kan ki bann diferan faz sa proze pou ganny fer e pou konplete? E eski pou annan parking, fasilite parking pour bann dimoun par egzanp ki pe vin simityer ler i annan lanterman, bann keksoz koumsa? Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab. Minis, repons. Mr Speaker, eski CEO i kapab reponn? Mersi. CEO Herath. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab pour kestyon. Annefe, ti annan serten negosyasyon ki ti'n konmanse en pe letan pase akoz i en proze ki'n la pour en pe letan. Me selman mon pa konn sa de plot spesifik ki ou'n nonmen. Me i malere ki in ariv serten lensidan kot i paret kominikasyon pa'n mars byen dan sa ka. Me selman nou ankor pe angaz nou avek sa bann dimoun, sa bann propriyeter pour gete si nou kapab tonm lo en lagreman kot sa widening, sa improvement i kapab ganny fer. E i bon note ki sa i pou ed zot tou dan sa kominote. E parey ou'n mansyonnen, i annan en car park ki pou ganny fer osi, ki pou ed plizyer transpor pou kapab park. Alors, parey Minis in mansyonnen, i en proze ki nou krwar i enportan pour sa kominote. So, nou ti a kontan ki bann dimoun i rekonsidere e pour nou kapab konmans, kontinyen avek sa proze. Mersi. Klarifikasyon. Nou a termin avek sa klarifikasyon, Onorab Cosgrow. Yes, Mr Speaker, i pa en kestyon, i en sizesyon pour help sa process, en. Mon ti a kontan demann Minis avek CEO, si zot ti kapab angaz plis avek Lotorite Distrik, MNA, DA, pour ed zot dan sa process negosyasyon, pour kapab ganny sa bann wayleave, akoz sa bann dimoun, zot bann dimoun lokal, e zot kapab fer serten negosyasyon. So, mon pe demann zot pour angaz plis avek Lotorite Distrik dan sa sitiasyon. Mersi. Mersi. Minis, ou ti a kontan komant lo la? CEO, par egzanp, CEO in dir ki wi, ti annan kekfwa en mank kominikasyon akoz mon krwar in dir mwan oparavan DA osi in sanze. E zot ava osi pran kontak ankor avek sa de dimoun ki ou'n nonmen. Akoz sa proze nou'n fini konmanse. So, nou pou bezwen fer sir ki nou kapab fini. Alor i ava diskit avek zot. Mersi Mr Speaker. Mersi. Bon, nou pe termin la avek kestyon. Mersi bokou pour zot kestyon. Mersi Minis ek zofisye pour zot partisipasyon. Mon swet zot bon kouraz e bonn sans dan zot proze. Nou ava aret Lasanble la e nou adjourn e nou a repran demen bomaten 9 er. Adjourn.